Yâ, saomponna Nabi Ibrahim berkata, ngèpot sè èling, "Fabasysyarnahu bi ghulamin halim," sè asmana Nabi Ismail. È oktor ka'dinto Nabi Ibrahim ampon dâpa' omor 83 dhâri omorra. Sakèng bhungana Nabi Ibrahim alaihissalam adhâbu, "Mon sèngko' andi' ana' bân sèngko' èsembelliyâ, èyatorraghina apara' dâ' ka Ghustè Allah." Samponna pottrana, samporna akalla, omorra sareng ibadana. Nabi Ibrahim èdhâbuwi è dhâlem mèmpèna kaangghuy nyamporna'aghi nazar. Mèmpèna ambiya ka'dinto mènangka wahyu bhunten kembhângnga tèndhung. Sanalèka Nabi Ibrahim jâgâ taterjân dhâri sarèna, pas marènta dâ' Nabi Ismail kaangghuy ngala' todhi' sareng pampar, kalabân alasan nyarè kaju tono è ghunong. È okto ka'dinto sètan ngoca', "Mon sèngko' ta' bisa angodhâ kalowargana Nabi Ibrahim, sèngko' ta' bisa angodhâ è okto sè laèn." Akhèrra sètan ka'dinto dâteng dâ' arana Sayyidatina Hajar, ummina Nabi Ismail alaihissalam. Kalabân aropa orèng lakè', pas aghudhâ, "Sampèyan onèng dâ' ka'dimma Nabi Ibrahim abhâkta Nabi Ismail?" Sayyidatina Hajar ajâwâb, "Iyâ, sèngko' tao. Ismail èghibâ bân abana nyarè kaju tono." Sètan ngoca', "Demi Allah, panjhennengngan kalèro. Nabi Ibrahim abhâkta Nabi Ismail mènangka èsembelliyâ polana èparènta sareng Ghustè Allah." Sayyidina Hajar ajâwâb, "Nabi Ibrahim lebbi bellas ka Ismail ètèmbhâng sèngko', lebbi nèser ka Ismail ètèmbhâng sèngko'. Mon lakar Allah sè marènta, maka Nabi Ibrahim bhâghus è dhâlem ajhâlannaghi parèntana." Samponna sètan potos asa, sètan buru pas dâteng è arana Nabi Ismail, pas ngoca', "Sampèyan onèng dâ' ka'dimma sampèyan èbhâkta sareng abana?" Nabi Ismail ajâwâb, "Sèngko' bân aba èghibâ nyarè kaju tono ka ghunong." Sètan ngoca', "Demi Allah, panjhennengngan kalèro. Abana panjhennengngan ngèbâ tampar bân todhi' atarap kaangghuy nyembelli panjhennengngan." Nabi Ismail ajâwâb, "Polana apa sèngko' èsembelli?" Sètan pas ajâwâb, "Polana èparènta sareng Ghustè Allah." Nabi Ismail pas ajâwâb, "Arapa mon lakar Allah sè marènta, sèngko' ridha bân wajib atoro' parèntana." Samponna sètan potos asa, sètan ka'dinto ngallè aghudhâ Nabi Ibrahim. Pas ngoca', "Entar ka'dimma panjhennengngan?" Nabi Ibrahim ajâwâb, "Entar ka ghunong polana andi' kaparlowan." Sètan pas ngoca', "Kaulâ nèngalè sètan dâteng è dhâlem mèmpèna sampèyan, marènta sampèyan nyembelli pottrana." Nabi Ibrahim pas ngandhâli jhâ' panèka sètan. Nabi Ibrahim pas adhâbu, "Majâuwâ bâ'na dhâri sèngko'. Demi Allah, sèngko' kodhu alaksana'aghi parèntana Allah." Sètan potos asa, akhèr sètan molè kalabân ngèko beggel karna ta' hasèl aghudhâ kalowargana Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Sampon Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail dâpa' dâ' ka tempat sè anyama Tabir, wâ'-duwâ'ân, Nabi Ibrahim adhâbu dâ' ka Nabi Ismail, "Ya bunayya inni ara fil manami anni adzbahuk fanzur madza tara." Sèngko' amèmpè, Cong, sèngko' nyembelli bâ'na, dâremma mongghu bâ'na. Nabi Ismail ajâwâb kalabân dhâbu sè èling, "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin." Ngèrèng laksana'aghi, Aba, ponapa sè èparènta, insyaallah abdhina tamaso' orèng sè sabbhâr è dhâlem ajhâlân parènta. Manabi ajunan nyembelli abdhina, abdhina messen kaangghuy mèkot abdhina, sopajâ abdhina ta' aghâlubuk, bukka' langsung ka ajunan, malè ta' katampessân dârâna abdhina, bân sopajâ ta' angorangè dâ' ka ghânjhârân, tor sopajâ ummè ta' ngoladi dâ' ka dârâna abdhina. Tor patajhem todhina ajunan, manabi todhina ampon dâpa' ka lè'èr, maceppetta ajunan Aba è bâkto ngelgel abdhina, sopajâ abdhina bisa ghâmpang matèna, karna matè ka'dinto Aba sanget sakè'. Manabi ajunan ampon palèman, tapangghi sareng ummè, padâpa'aghi salam abdhina Aba dâ' ka ummè. Manabi sakèrana matennang dâ' ka ummè, atorraghi rasul abdhina dâ' ka ummè. Nabi Ibrahim pas adhâbu, "Bhâghus ongghu bhâsana bâ'na, Cong, è dhâlem ajhâlân parèntana Allah." Nabi Ibrahim langsung alaksana'aghi ponapa sè èpessen Nabi Ismail. Samponna Nabi kitab Al-Jalal. Nalèkana Nabi Ibrahim nyabâ' todi' è lè'èrra Nabi Ismail, todi' ghellâ' pas ta' meddhâs è bâkto ghellâ' lè'èrra. Bâkto panèka Nabi Ismail adhâbu, "Patè bu' napa ngabbhina, Abah, sopajâna panjhennengngan ta' nèser è bâkto ghellâ' tor ta' berrâ' kaangghuy ngalaksana'aghi parèntana Allah." Saamponna ka'dinto Nabi Ibrahim mabâli Nabi Ismail, Nabi Ismail pas ghâddhung dâri budi. Sapanèka jhughân todi' ghellâ' ta' meddhâs. È bâkto ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala ngèrèm embi' bebas lèbât Malaèkat Jibril alaihissalam kaangghuy dhâddhi tebbhusan sambellina Nabi Ismail. Nabi Ibrahim pas adhâbu, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Èsambhung sareng Nabi Ismail, "La ilaha illallah, Allahu Akbar." Embi' pas nyambit, "Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, wa ahdikil kafarata wal musyrikin wal munafiqin wad dhallin alladzina yasudduna an sabilik, sabilil muttaqin, wa dammir a'da ad-din. اللهم آمنا في ديننا، وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر وما بطن عن قريتنا وبلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أطيعوا الله وأحسنوا واحذروا المعاصي واجتنبوه، فإن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر. الله أكبر، الله.